Айар аартыктарым диэн ааттаммыт Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо, иистэнньэҥ, почта сибээһин бэтэрээнэ Александра Бурмистрова айар быыстапката дьиэ кэргэн сылыгар ананан көлүөнэ ситимин көрдөрөр баай ис хоһоонноох. Бу туһунан Тааттаттан биирдэлээхтэрбит устан ыыппыт матырыйаалларыгар көрүҥ. Кыра кылааска сырыттахпытына Пахомова Анна Яковлевна домоводство ыытар этэ быысапка. Улахан кылааска тахан бараммын хаҥас Надя рисунок булан биэрбитэ. Үс бухатыыр ойуулаата ону наһаа түргэнник уруок кэнниттэн дьарыгыран тигэрин этим. Дьэ, мантан ыла Шура кыыс инньэ сап тутан ис эйгэтигэр сыстыбыт. Ийэтэ Александра Николаевна суҥ сөрүөрэригэр илии-атах буолара эбитэ үһү. Миин хотоҥҥо дьэ таххар этэ. Уонна кыра-кыра мөһөччүктэрдээх этэ. Уонна кини хотон үлэтин бүтэриэ дылы ынах түүтүн үккэтэр этэ. Хаас буоллаҕына таһырдьа сүөһүлэр түүлүүллэр. Ону мин кыһалҕалаах киһи ону көрөммүн сирдэртэн хомуйан ийэбэр илдьэммин үөрдэр этим. Игидэй нэһилиэгин иистэнньэҥ далбар хотуттарын түмпүт оһуор тойуга түмсүү барыларыгар да араас хайысханан талааннарын арыйбыт, Иисус кистэлэҥнээх эйгэтигэр угуйбут. Аманнай кыбытыктан хаҕалаабыппыт. Ити кылгас сиргэ көһөн баран Александрова толох айас талаана дьонно тахсыбыта. Хэлээпилэри эр киһи түбүтиэйкэтин уонна кини бу кэнники олох айас сүрүөҕэ ылсыһан үлэлээтэ. Александра Гаврильевна кэнники сылларга ийэтин ииһин үйэтитэр, эргэни тилиннэрэр соругу туруоруммут. Ийэтэ сүктэригэр кэппит мааны таҥаһын өҥүн-дьүһүнүн, быһыытын-таһаатын үүт-үкчү үтүгүннэрэн тиктэрбит. Аны түөрт сыл эргэрэн сыппыт сөрүөнү иккис тыыннаабыт. Өрө хорунан баран улахантан саҕалаа диэбитэ Валерия. Ол иһин 78 сантиметр кэтиттээх уонна уһуна буоллаҕына 2 миэтэрэттэн уһуннаах. Ситиитин игин бартан хатан илдьэ кэлбит этэ. Онно уол хатан кэлэн баран көрдөрөн биэрдэм дии. Туох баар олох ымпыгар-чымпыгар тиийэ. Онтукайым бүгүн аҕалан көрдөрүүгэ уурбут. Ис дууһатыттан оҥорбут оҥоһуга туохтан да күндү буллаа дии. Александра Гаврильевна манныгы выставкатыгар кэлэн наһаа үөрэн турабыт. Орук буолан кини истэнэрин олох билбэт этибит. Оттон орук онно истэммэт да курдук этибит. Киһи кыдьык көрөн наһаа сөҕөр. Мин талааннаах дьоннору уопсайынан наһаа убастыыбын. Айар аартыгым ийэм алгыһыттан саҕаламмыта. Онон талааны таба туһаныы, илин сылааһынан тутан-хабан таһаарбыт оҥоһугун дьону үөрдэрэ, дьарыккыттан дуоһуйууну ылыы туохха да тэҥнэммэт диир Александра Гаврильевна. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.